ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯊꯤꯔꯤꯕ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ? ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯆꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯨ꯫ ꯅꯄꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯄꯥꯞꯄꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅꯕ ꯌꯣꯛꯄ ꯌꯣꯛꯇꯕꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯒꯦ? ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯟꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦ, ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯂꯥꯎ, ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯅꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯏꯅꯝꯃꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯍꯣꯡꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯍꯧꯒꯗꯕ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ, ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯃꯥꯅ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯁꯦꯡꯍꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯇꯥꯇꯣꯟ, ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ, ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯇꯥꯇꯣꯟꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ, ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯒꯗꯕꯁꯨ ꯀꯤꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯨꯞ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯍꯟꯗꯅ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩ ꯅꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯆꯥꯅꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯪꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯊꯥꯕꯥꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯅꯣ? ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯏ? ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩ? ꯏꯃꯥꯗꯗꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯊꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯂꯦꯞꯅꯁꯦꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ꯫ ꯊꯥꯕꯥꯅ, ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯏꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ, ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤ, ꯃꯤꯒꯤꯁꯨ ꯆꯣꯞꯇꯅꯕ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯥꯔꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯃꯔꯣꯜꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯗꯅ꯫
Matam khara hokri luhongbagi wa kananasu pannadi mairabana unasi thogloklo haibasu thadoina thiam duna thoglaklamti angangda ama natraga ama haijanduna adum thadoki mairabadu thadoigi matawsida asum sauningba haibadu oirabani ngasidi anam kanduna thadoina thoglakri phauba halloi haidana lairi numit tara phauba chalawdi haibadagi thadoi mairabana lairiba mafamdu tamna lakli mairaba tuminna tasinduna famduna lairami mataudu ubada thadoi thamoi kansinma ngamdri mairabana mahakpu nungsijabasi ubada mahak mapukning nungsirakli Thadoigi khonjel tabada mairaba mamai fat laithorakli mairabana nangna tawisi kaino thadoi nangna khalisi kaino aingonda singna khangallo luhongbagi wa amata hawdokpasu yadi munasi haibasu asuk koibase thoglo yadi imana yadabagido nang hena khanjingano macha ai apamada kaisu hairoi hausik aduk saujai hairabasu nangna imaga laiminaba ngamoi hairagasuna hausimak ibani kadaidro machatkrasi thadoi tapna adugi natte taton kaigi imaga laimina ningoidaino taton nungsibada tatongi imungsu yawi nungaitaba kaisu khanba laiti matam khara adu lainingdabagini imungi pibamsi khallaga tatonsu imada pangsauda saubigano ai khongpham karisu homoi matam khara yaithaba pambagini mairabana fana hairabasu thadoina yaba kauba laikidri thadoina kaisu laiti hairabasu apangba nattabana mairabana wa amadi lairi haibadi khangba ngamli inama nupi mayumda wa amatang kangthokpana pharoidro asuk kuina tuminna sum laisinbase kaya phajadra khalli memcha nang tumin layu makhoina karisu hairaktraga ai khoina kaidobagi pangangda hangadoribano yam pamjabagi mawongda luhongdrabasu kaidi nupadi samagi mapuni inama isa isugi matangda napal kabase kaisu kanadabani ai khoidi hayeng hangsitta sikrani laihaugadoribadi makhoigani aduna makhoigi apam pamda khanjasenu kaidauge inama atope hiramda ai khoigi apam pamda hairabasu ibungogisu khara khanbiyo memcha ai su laimanine aina ningkibada kaidamungda hongoi nupido yumsigi mau oina lakpa sungya yaroi hiramsida nang wanganglakanu si hairamdono laima saumnaina thoki tauriba matausida karisu oiraroi wa hainaba yararoi khangli memchasi laimagi nupagi hekmachal nupini maraibak thibadagi yumsida halaktuna lairabani laimagi nupadi laikhidri Lukrabi oijarabasu sel paiba wata padaba imung oibana mayamni hinjinba ngamdi matam kharasu hawkri laima ngasidi machagi manakta sanglaktuna yengo imagi ibungwa adumna tawgano ima yengba ngamdi imagidi ichana thantani ama soikrabasu ama haingai laiba nattedo sa ising inthi nungaina saraktribasya kayam kuire nangna adumna tawraga ima nungairamgani khanbro ichagi phanabani haidana imana sinbani adubu isana adu yauna mahakpu khanjaragadine imana kariyamu hairune isagi apambadumak ima pangthoklage nupi mayumda satunane luhongbagi wa hawdoklurage makhoina hairakpa amuk ngairaroi mamagi wadu tabada mairaba ngai haraubasu phawri asuk kuina mahakna haijaba yaba haijarakpada thadoi makhoi anigi panthung tabu yaunabani haidana hona jakhiba mayamdo laimana manada hablakpa nati adubu ngasidi mamana ikhang khangaudana hairak iba wasi tabada maki ningjaba pumnamak thongli mairabana imana hairida sumabro asingbagi ima thadoi hoida chaladra imana thadoi abirabro thadoi yam phabani ima mama mapasu laire haijabagi wani mabuksel sengjabani kanadasu akaiba chattabani imana makhoibu sanginglibado thadokpiyo imasu loinaraga khangani laimana imana makhoibu lana khalure adubu madu haukre haukiba nainarubagi kanaba leite hayengmak satunane ai imaubu nijarurage isagi maningtadi imana thungallage lao nanena sakloi haurabani sak sathongnaba tawrurasi hayeng mina bor sari tatpa hainabado ima taba ngamoi mairabana asima shumna mama masado makhoi punna wari watai harau sanaduna sak sathok minagri mathangi numitta
ꯂꯩꯃꯒ ꯃꯦꯝꯁꯥꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯂꯩꯃꯅ Ibema thaba ibungo mania ai amukka hanna haijaribasini yadaba tawbirano thadoibu imau oina nakhoigi nafamdagi nijari luhongbagi numit lepnarase aikhoi kuina ngaiba ngamaroi nupi mayumna karimata kangthoraktabaduda aikhoi isabu pambidrabra khanjarure hausikti makha tana yaithararoisi ai imaudasu wari saraga ningthina haijaragi. Thaba amadi manidi kumpham khangdi machanupina ipam pamdrabra khanjai. Adubu mina masaga wari sanaraga hairabanina yadi haibasu ngamda adugi sumathakta laklibasi Leimani. Manina phanisi mamaga sanginaro. Thabana lamjingduna Leima memsa makhoi mari sangakli. Leima ubada thadoidi ikoi jai kijabasu phausari mamangi thaudoktuna. Ngasi khanghauduna laklaga harau tawbasida mahak ngaksu ngaklibani. Tasengna mahakpu nungsiribra natragana karibu oiribano khanjai. Leimana thadoi makhoi ani khakta wari sanaraga thadoibu thiamjagi haibadagi anidudi amuk thokri. Leimana thadoi nang imabu waroganu isabu masak khangludabana phattaba wakhal kaya khalure hausikti ima loina khangi madumakna nangbu imau oijarage lohongasi numit leplasi haiba laklibasini mamangde imana haikibado nang imabu ngakpiu. Thadoina adumna haibigano ima ai kaisu imada nungaitaba khanjadi ngakpiu haiba wahaido hairagane nachada pap langsinbigano luhongbagi oinadi ima hoina lepnaba numitto aigisu yajari. Thadoi masu yarabada Leima koisu harau adudi athuba numit lepnarasi hairamlaga hankri. Luhongbagi matamsu lepnakri. Maraksida mairabana yamandabadagi makhoi ani unnari. Thadoina luhongba hayeng hangsita ngairikansida unasi haidana gri taklisibu kaigino tatuan migi mamangde ikaise. Mairabana kaisubudi laitida kaigino khangdi sum ninglakpa. Kuidribudi aisu khangida aduda luhongdringai pakhang laisa oibagi aroibo oina unausi tawbanida. Thadoina imana khanghaudana aibu yabirakpasa ai ngai aidi taton ibanigi panthung laitre khallubadane muhammata laitana laiba ngamkhidabani. Mairabana aisu ngai adubu nga asungakna aikhoi anidi thungnadawridana aduna hana waramba pumba thadoklo harau laisaba kidunane miyam laktagi tomthin ngana maithongdo momon minokna laitengduna aibu lakpa ngairamuko. Thadoina aibu nganna lawba lakpiyo aisu tatonbu lakpa khaurangna ngaisarangi. Sumna anidusu matam kuinagi matung harau wari watai khara sanaminaraba matung mayumda hanakri. Luhongba numitni mairaba loyumba ama oibagi sapsaba phijet chaduna thadoibu lawba lakli. Thadoisu maitaigi sapchaba luhongbagi phijolda kokta kajeng laithet khwangda thamba laikhongna tangjaduna lairembi amadagi sutadana ningthijana thorakli. Loyumbi anida yengbada tilliba miyamdudi mit kupkani haiba kaunakri. Loyumba oiriba mairababu wasak amaga loinana mapuk taretasu thadokna roisi haidana tarilak koiba loiraba matung wasak tubu kundo parengna kisi thangna punnabagidamak mairabagi ngaksamda kundo parengdu hukki hek tawbaga ikhanghaudana thadoi laimaida longna haithaki. Khanghaudana oirakliba phibamduda mayam phuk haugatnaduna sinsinni. Mairabasu phamlambadagi haugattuna laimaida phamthaduna thadoibu konkhattuna matambakta monkhangna hallaga makhut masa thak nikpa makhai thadoigi mamaidu pop thaduna haudokli. Mayam pumnamaksu thadoi adana kauduna gyal laknabu hotnari. Adabu gyal lakpagi mahut mayadagi ikheng sentharakli. Khasik kharaki sentharakpu inatti. Mahakpu monkhangna halliba mairabagi ngauraba faijom pumyat adu ihina pungangangli. Mataudu ubada thadoigi mama mapa amadi mairabadi kablakli. Thadoi masi lengkidri asiba magum taduna laikri. Mataududa ahal lama sangsilaktuna mihul yenglubadadi angakpani mihul lairamdri. Thajaba ngamdraduna
Manaton mayada khut thamduna yengi adusu sor holamdri angakpani taibang kumhay angakpani mapu mahaki nongdam ko onthokna suminung silaytana tammida luhongba numitta sonapung mayaida loyombi oiribina loyombagi mitmang magtada aroya hiptan chibada karamna kanagi thamoina khangba ngamgani mairaba angawbagum thadoibu konduna lao khongna kablakli mama mapa oiriba makhoisu kari matawnu uhanbiribu sibu khanna puba thangba ngamda tengthajari ngaihaki mamangda luhongbagi punglang langlamba nokhebagi khonjel tana thalambado mitkup amada mikap mirao koltana ninkri thadoigi makhutna huppa phangkhidraba gundo paringado mairabana thadoigi makhut paisinduna mahaki ngaksa maduda hikna kaptuna hualli madugi matung gundo paring amamuk lauthoraktuna thawai yaudraba matam bakta mon khangna duna hiplibi thadoigi ngaksamda huksin bikri laima machabu khami adubu yakhidri tauriba thaudawadu ubada tilliba miyamdu kaploigi ngamnadri panthungi yaukidraba sabi sanau anidugi nungsinabadu ubada thamoi puba ngamda fiji menduna kapnari thadoigi asiba haksang adu luhongbugi pisol adu maktada ngaksamda kundo pareng yauna adumak poloi bikri ngasidagi panthungi yaurani nungsiwai thongnarani khanna mahaki loyombibu harauna lauba laksakhiba mairaba mangkumtuna hankredo laima khoisu yum phawbadang satlukige phijol hongtoklaga amuk laklagi hairamlaga chatkri laikai miyamsu khara makhaidi themjan wahai haibiramlaga hannakri khara mana adumak leihori thaba amadi manibu senaba oina mairaba khoigi yumdani mairabadi kanasu hanna yengda somtreng magi kada dumak sangkri ba mayabu yengduna memsa kapna ngasigi thawdokse ugadabagi saruk luhonglamdabana hena phai maitana wakhaidri phawbadi thawdokse kauba ngamlaroi ai ibungogi khalubadasu pakhattaba ngamloidori laimasu sut tauna inammasu ngasigi matawse kaino wakhalna lamba phangdre memcha mangga chap manare nungaiti haidana karidi upai lai ibungobu aikhoi mayam changdana themjinbiba tabani hoi ngasita phong sana mamang maktada thokiba thawdok oibana aikhoi hauji kauthoklo hairaga hekta yagadaba natti adubu kauthoknaba themjinbadi tabani matam changlabasu changna wahai kayasi haina kapli laimasu memsana adubu inama thadoidubu masagi anabaga laikiba sala adumna bom hektatu laimana memcha madugi wadu hausi khanararoisi makha tarano ibungo takrasu numairoi nangsu kada sanglagane ngayak pothajaruro aisu ngayak pothagi kananta sanglakano ai koksi amukta inthaba yabra yenge shumna hainaduna magi kada sangnakri shomdana thabadu amuk wantha amuk wakhal ta tawduna lairi mani amadi laikai miyam changduna kanna laikatnari taunariba mayam si ubada thadoigi thawaidudi yengba haiba ngamjadri thadoigi thawaidu hikna kaptuna shumna haijai aigi maramna pumna makse asi yauna awaba khangaleko mangda phawba tahai uhaidraba thawdok asi taibang sida aina makhoigi mafamda khudol oina sinabiramlaba aigi punsi asuk tena tamakpra asi haiba hek loibaga magi ningthijaraba saktam madu akiba saktam amada onkiduna konjel ani hum thokna nati aigi punsi asumna tena tamlakpa nati aigi laibak nakhoina asumna semikhibani aigi panthungi poloi nakhoina asumna tambibani aibu khangu thakta punsi pikhamna halliba nakhoi kanabudi aina lena thakhraroi nakhoigi thawaibu puduna ai lairamlen kakhraroi lamal khongani aina nakhoigi mathakta soidana laman khongani somdana mairabadu hek halakpadagi mafi marol amatta hongdaba makai iso chotna thadoina selakpa numitta selakiba piroladu konduna kaplambadagi adumak tumthakri nupa oiraba suma kaploi ngamdri karamnadi kaploi
mangon na thukliba asigum atopa kanamagi mafamda thuklabasu aduma kapkani taton nang kapkano nang na aduna laibado ay yengba ngamdi ay sunanakta punsigi laysaning kibani adubu laibakta tamlamdri mapok sida tungnaba pangkidrabasu matangi mapok haibaduna layramlabadi ay koinibu kanamtana siyatok ngamdana ayat apal laytana panthung yauminasiko handaki mapok asimagidi nanakta lengdana layba pangdri nanakta laysakiban numitogi ahingduna ay koy anigi panthung sakraba malay ahingduna panthung oikri ay bumakoy na Wai siya haiba loy kidre thado ibu saudaba amuba amana maningdagi makauriduda tangsang amana paureng lenglakli thado imayadagi I oraktuna laymayda haitagi mayraba mikop kangthok thoklaktuna thado haidana kanna lauraga fuk haugalakli mahangna kanna law kibadu tabada layma myamcha anisu pakatna sensilakli layma pakatna Kaidawri imagi bungo imada hayusi imalaye mang pataba mang bro isabo makumangni kaishu tawdisi tabro gyan tara bro isabo se isingse khara taksilagane soldo amukta saning tahalo haima nasa sidi mai hongna saredana laihau tawdo mali hidak sa seloksi laimadi magi thoba pangang ngangli machana lairiba phibamdudi ubanati memsadi mayagi matawdu yengba ngamdre tapna hairakli Ninyegi toiba, karino nga saidagi, napi paubo hongdoktribro, napi aswat paduga tumsilabadi, narakpatari, napi do amukto hongdokro laune nangbo. Tadoido inyesu yamnungsi, adubo mahak ay koigi oyu haidana tambiramdre. Laibak kini kandok na si toiba, wakal pataba tamlasi. Mayraba ayengba amada sumtring yengduna. Ninye, tadoido laibak tatamlambadagi, sakimanati. Ningamdaba sakpamda aigi inakta laktuna pendaba pongdok sarampani kanagumba mana mabu lautuna duna khatpa soidana oigani ay siyana thazai laimana ay koigi minmang maktada natro ngasai thadoina aroiba sor hon kibado itiek tekna layramliba natro kangahudana gyan mang kibadagi laikat naba ngamdana ay koibu thadokna satkriba aduda kanana mabu hatpani haidawrige imagi bungo soiro lonlano Luhongbagi marang tabak ko'y siyen bada sa batak sang naidabadagi nasasok po oiramgan mi sinabayaba wadong ang ganutoy ba napinaroldo hongdok laganaya potaba yabra yengo isasidi Shum na matam kara hawkri mipung puding magsu hawkiba kauna duna magi mataw pang nari adubo marak sida kaukto pangamdana hanagi hanagum ningsing duna adumak layriba haybabu Mayraba amadi thadoigi mama mapa khakta mangairi Nongma numidangi matamamani memcha sakhumda sak thongli mahakna matung onthokduna sak ising hotnaringai saukri sing thokduna kanagumba mafam thaki memsadi layma oiraboi ningduna ibungo hawal hawrabro inamagi ironbado hayang sarasi Ibungo na asamba ama saning mali, asamba ama thongsi hayrambaduda ay samthong oina thongi, kangaw amaga tawbiri, ibungo kawbiro inama saksa thoknaba tawrasi. Miyamsa na ngangli mayamdo, malangda ngangbagum, pakumamata pirakti, sungkum kumlaktabaduda, inama tadrabro kay dawrage, hayraga, mamaylay thorakpadadi, miyamsa angakpa ama oiri. Ngasay mi ama senglaklaga saukri sing thokto na famkibaduda layma oiraboi khandana wari saribado kanasu layramdabadudadi mahak ngakpana khamthengkri mahangna kanagumma senglakpa mankibadudi bapnara khalli adubu natti mahak mayek singna takhibani kanagum minupi amana satpada lum lauba fanegi saumama takhibani madumakna layma oiraboi khanbani Adugi sumatakta sumna layhawa saukri ado kanagumma mana singthokto na famlambagi mamisu ising na tari maduna takpadi mahangna takriba khonjel sing ado wakhalna nati haiba sini aduga hojik lay thorakpada kanasu layramdaba sidadi masana ngakpa tabani mahangna ingak-ngakna layringai layma amadi mayraba su sanglakli mayrabana Kaidawraginine sak thiba kau khay sab yumna leplamliba sibo en sanga thum yakrabro
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ? ꯂꯩꯃꯁꯨ 하이구마다나 까이노 맴사 낭나 라이람리바 모홍시보 이남마디 녹부 녹닝니 나야 움센바 까우카 잉암리바도부 까라이드노 세세 이남마 싹도 티라게 맴사나 토이바 낭시다 쌍락람브로 쌍락람디에니네 아이 hꯧ직다 락바다 ngairi kaidaurageniне kari ururage laimana 까리노니 맴사 이봉모가 아이가 hꯧ직다 쌍미나락리바시다 아묵 쌍람브라 항아이시보 nangbu ngahudawra kainom tawre ko handakse jat jam tawkhalakli lause saksi dum chathoklasi memsa mangla taibangla khanna ngaksana duna sumlep tuna lei nine kaidoragi nasanu ngaitrabro kashu tawdeda sak chathoklasi sumna sak toknaraba matung magi kada tumba sangakri mairabadi ngasisu thadoina setlamba phiroldu magi mon nakalda thamduna 타도이가 만학다 라이리 칸나 뚱자이 시구마 마타우시 오이리 타도이기 타와이나 부바 ngam드라두나 마기 망라한다 또이나 락두나 가리구마 카라 강한 닝부금 타우리바 아두부 마기 와이 마뿡 파드링아이 가리구마 사우다바 아마나 락두나 싱키바 밑망 막다다 땀티나 하톡 비키바 까야 타우두나 아두막 토키 타도이기 미시야 시기 마rum다 가리구마 카라디 라이리 하이바시 마학나 싱나리 아두부 asengbaदुदि karamna khangthoklugani ahingi matamni luhongba numittuda oikhiba ikhang khanghaudaba thadoigi misiyadu urakpadagi mikap thoklakli amuk tom thabasu yadri khada amuk on wangda amuk on tawduna lairi shumna mamai laithok laisin tawduna thonglomda mityeng haifet thamlubani adubu mahak mihul sengkhatkri 마기 가두기 통마름 마두다 마사디 우다 아맘바 마락 아두다 하우동 마밋 곰바 이랑 랑바 밋 아니 각나 이라우 라우나 망원디 잉람바두 우바다 마기바나 마파 마랑 캉다 꼬이라우 라우이 마학나 라우 키바기 콘지엘라두다 마기 가가 탕나나 라이리바 라이마수 맴사 하이드나 센실락리 라이마 쌍락바두 맴사 파캇나 통다 까리노 말라이레 이나마 통다 까이노 캉다마 말라이레 이나마 쌍락바다 우락들어 까이쇼 라이티네 낭이 와칼노 오이람가니네 아이나 쌍락리바세 카나함테 레호디니 마판다 낭보 낭나 마이 타한다바시다 나밋 나나도 이소이바 오이람가니 이나마 마이 탈라케세 밋 조이바 나티 이나마 아이타 싱나 우하위 마삭티 우디 아두부 이랑랑바 이라울라우 밋 아니나 통모름 시르기 양람바도 미암사 angang masa man ba thabak tawrak kanu ahing sida soitrang patrang hanglak kanu haudong oiram gani nang na uri do wakal na pangsada sagat kanu kaisu laiti lairadi ai sanglak pasida thengnara oidro madu aigi wakal na nati inama yum sida karino malaire inama nang aina haiba thajo laima memsa gi matau sida wakal do karino madi khankri yengna matam kharasu adumak haukri Abaga manigadi asayaudaba asiba haibadu ngaiduna hingbaduga chap manakri lairai nangi haidana mibu hantana khanbikhrabasu machana makhoigidi mitki manini naitom sachabini ayokina numidangina thaja oina yengsarambani naitom sachabe macha laikhidrabada kanagi asadabu hinglugani madugi sumathakta machagi luhongba numit adumaktada 이캉 강하우다나 쇼나봉 마야이두다 타와이 타키바도 닝싱 와칼나 라이마을 오이두나 사가니 타까니 까우라바니 시다 수났다나 라이카이나 로나 파우톡비바 마야마시다 캉버기 빵갈 술라이락드라바니 라이박 티라바 아할 아니도 타바나 아이코이부 라이레이 낭이 하이드나 야라니 이박다 박사라니 하이박이 마타곰 마코이나 라이키드라바 이사부 파우톡비리바 까리기노 Laira zarabasu ichaba noong mata sarahilan kiba nomi yaukidabani aduga karigino makoina masagi layna laybagi sibani yonggi laytaba ubada sani tangni kangda kay suba nombada sabu walakpadagi I oduna sibani layna sinbi oyramle haidana hausik pauba heksing tokto ng nabiniba ay tabang ngamdre mapa ay tabang ngamdre manina karibudi hairugani mama Migi machil kanana mienbang ngamlugani ay koina lairaba oirubasina iral oiredana ay sunungaiti isadu makoina awa pothabada
Wari nungainabagi oina singthok-singthokduna oidaba kaya haijinbibasi. Hausikti karibu tauni haige. Siba ngaina hingba tabani. Nganganingba ngangjarassanu. Makoigi sumatam laksakini. Laikai miwa ngang zebi khara haibaga taubaga makoi khara punsinaduna thadoina sikhibadugi matangda somda wathi ngangnari. Tombi nauna laikai se ngamang hamaba mi yam lainare ko haujiktia. Sakhina kana mu kaidauragi tombi nauibi ma tamuni tasina. Tombi nauna kana kaidaubagi natteda thabaga maniga se yamna ngakpagi warinida macha laina sinbiduna migi paisa paikraba imungduda namdana pisandoigi tauramba adumaknidana kayam pamjakrage do yengu makoigi machatto laina yadadana luhongba numittude hek sikredana nungsiribro dubo. Sakhina hoine machattunine sikrido minamlaga pisinaba honadui saruk asengbadu haiduk lamladi kaino tauraga layengbiduna kanba ngamlabasu yai. Adudi natti laina senbi macha adubu kaisu taudaba saduna putoklure adugadi miya mamangda sabak phaklaga oina siredana. Ayingbina ho yarese adubu hanjan ngangdana tandribro nakoinibo. Migi sikraba machadu putoktuna pangangda ngangbase migi mama mapaduna taraga nungaiba haunadeko. To ngangnarano atuba wari sasi noigi wado hanjan tamandana singju si phau chaningba phaurakthri ai. Ayingbigi waduda anido mamit yengnai. Summi ngasi khakta natti makhoi anina asumna ngangnaribasi. Thadoi laikhidaba asuk kuirebasi phauba mayam punba mafam khudingi hanjin ngangduna ta lairabani. Numidangi matam yaurakli mapaldagi tombinau sutaraduna kanano ne numidang sida lak-lakna kaurakliba manungda kok sangakpa yabasida ho tare manungda sangau mapalduda koirau laugdrabasu. Adubu mapalda kauribadudi tombinau na hairibaduga tada kai tombinau haiduna sunglep-leptana kauri. Tombinau mataududa karino angau fai kana oiraba satno amukta sairuge khanduna shauna mapal thoglakli. Adubu angakpani hausikta sor honna makai koi kau kaurambaduna mahangni hek thoglakpagadi jiba panba amatta lairamdri. Madudana hena khoidau sawatkri. Tauga yauna tauba mali khanduna akoibadu koyengduna sumang tamna kumtharakli. Shumna mahakna sumangdi hek makhong thang tharakpaga masakti uda tombinaugi makhongdo ta pairaga soro singki. Tombinau kanano thadu haidana koirau lawi adubu mahakna lauribado kanana sutabiramdi. Soro laktuna singlaklaga tombinau koigi pukri lairibaduda chaplepi. Tombinau sinkinaba hotnasai adubu masado kariguma mana phajinduna thambagum lengbu otpasu ngamkidre. Shumna mahakna koireng lengduna nanthoknaba hotnaringai tanja sidani masakti amata udi arangba mit anikak iraw launa pangduna manaktamna sangsilaklare hairaga tombinaubu makauri metduna kuzil asangbuduna tapna lengsilakli. Tombinau sainado khangba ngamda yamna wana aibu amukta kanbiyo kanano aigi thawaidadi kanbiyo. Tombinau mayadigi i oba haurakli mataududa sakpham madu khakna noktuna khonjel phangna. Kanbiba nangbu kanbiba oithoktabani nangsu aigumna nayadigi ikheng orakli masi laina laibagani haigadawibra. Asiba mibu singthokduna badanam pisinduna ngangbana khoidi hingluduna kanadre. Si hairaga tapna thilambadagi tombinaugi makhauriyaduda phaureng lengkri. Tombinau atat akham laita mayadagi ikheng kaya handoraktuna khap singduna lairi. Adoigi thawaido mataududa supendraduna lairiba pukriduda tombinaubu kaukthakirami. Lengbu otpasu ngamda sor honbasu ngamda tombinau adu iraknaduna yamna wana ising iyaiduda i kaya othoraklibaduga thawai thararido. Mathangi numitni nongalakpaga miyamdo khawang koisen chenai. Phongalдagi miyamna koisen chenaribadu ubada thabana isi ayengbeya karaidano hathu sapiribadubo mayamsu sangu ngasaidigi chenabiribasibu kaidawo yaurageni ise. Ayingbina haima nangbu tadribro.
ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯒ ꯁꯥꯈꯤꯒꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁ ꯃꯌꯥꯒꯗꯣ ꯐꯥꯎꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁ ꯌꯦꯡꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯁꯥꯈꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯒꯤ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯈꯥ ꯂꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯄꯪꯉꯛ ꯉꯛꯉꯦ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯣ ꯏꯆꯦ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯃꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯕꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯄꯥ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧꯒ ꯏꯆꯦ ꯁꯥꯈꯤꯒꯗꯣ ꯁꯤꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯁꯥꯈꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯛꯃꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯈꯣꯏꯗꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯂꯩꯃ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯦꯕꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯀꯧꯇꯥꯗꯨ ꯇꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯔꯤ ꯍꯥꯞꯄ ꯀꯧꯇꯥꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯃ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯉꯥꯔꯤ ꯀꯧꯇꯥꯗꯨ ꯀꯤꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯀꯠꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯐꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯀꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯏꯅꯐꯤꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ 이마부 ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯏꯟꯖꯕ ꯐꯤ ꯐꯧ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯈꯪꯉꯒꯕꯨ ꯃꯩꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯐꯥꯊꯕꯤꯕꯦ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯇꯧꯏꯅꯦꯍꯦ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯅꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯛꯏꯁꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯄꯥ ꯁꯥꯒꯠꯇꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯊꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯠꯂꯣ ꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃ ꯀꯤꯔꯣꯏꯒꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯒ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯔꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯣ ꯄꯣꯔꯣꯝ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯍꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯉꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯊꯣꯠ ꯊꯣꯠ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧ ꯂꯥꯎꯁꯕ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯀꯣꯞ ꯀꯣꯞ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯂꯛꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯉꯛꯄꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ
Mairabana nang ifamda khanganninglibasibu karino thadoi ai wakhalna lamba phangthi nangna taibang thadokibase aisu singnadabani nati adubu mitmang maktada thokiba oibana kanada singnarugani karamna singba thidukani ai khanpham kangdri thadoi ai khanpham kangdri matamdi adomak hauki mi khudingmak ngarangi thaudo kaukthokladuna ngasi amadi tunggidamak sintha pangnari Mairabasu satpham thokpa mahaki mathau adumak kaidana chatli Mairaba thabak su phamda yengsinba chatlubadu halaktuna mangolda famduna numidangi ensang malamba memsada hangam thonggi hairunine memsana hangam si thongsira tawbani iyabu saningdabrane saningida hangamdi hawi kaino adusu aigi ninena thongdoiba sidabu kaidok saningoi masine hek hangba sidi ado thoiba nangba sumaina sum kayam kuine laigi haibano thadoido aikhoi su nungsi adabu setkhrabi magi damak lehauriba nangna punsi mangan badudi inedi pamdene yumsigi nupa na thantani nangna dumna lairabadi aikhoi hinglami haibagi khongul mutlahuba haibado oirani nine sigi wasi khanararoisi manattana lamlanbi amagi mafam ai piba ngamoi tosi Sigi maramda wari saragum sinini imadi kadai legi makhol moaga amata tadi tumiro laima palakpaduda memsa sauningakli kitang sauningma manba khonphamda tapna adumak kumakli tumde kaida satlibano khangdi thabak ama satluge hairambani handak marak sina namase pakchatta salai karibu tawribano khangdi Mairabasu haigumadana imasi handakti yungi makhadangi hakte laiti kari aruba lairabasano memsana nama halaklaga hango ine thabak loisilukige manegi khoirang khoi saunaba manba mataududa Mairaba khitang aksani somna nongmata tawrakkidaba oibana ngasidi Mairaba hoigi laikaido luhongba aman laibana laikaido irang langi laimadi machagi luhongba numita thokiba tawdoktu migi luhongba uraga hena nungaiti haidana ayukta potyeng pithokuri memsa makhoyani numidangi sak thongminari memsa di laimada wa ingang khumda yadaba khara adu khumduna matoi laimadu isau sauningbagi mami sutai adubu laimanadi uba fangkhidri Mairabana thabak halakpada makhoigi imungdagi luhongbagi phijol setpi nupi ama thoraktuna ena kharomda sangki luhongba yauba lakpa khangnaba mi oirini onthokna tandawrida luhongba yauba lakpa khangnaba mi oirini onthokna tandawrida amuk changlokidoi oiramni somna khanna masu tanna changai ibonga halaklabro saksi satho aura sedudi ima hoi hana saro mi yauraga sabatile horen mi sakhraga sajaragi laimana kanai minune thoiba aikoi ahum khak nungtigi sabasida kanagi mi yaudorige Mairabana luhongba yauba lakpa mi sangakpa natro sida adu haibani laimana ngaudorabro nangbo kadaidigi luhongba yauba lakpa mino kanamta laklamde yumsida ngasaidigi nane ibani khaktani sakhum sida sak thonglibasi karino hairibasibu ima hausikta aina sangakpada luhongbagi phijol setpi masam ningdu yongna sangbi nupi ama thoraklaga yenakha somda sangkribaduna kana Mairabagi wado tabada laima amadi memcha samtu chap yongi ngasaidigi makhoina lairibasida kanagombi amatta lakhiba udi thokiba sulaiti aduga machana hairibasibu karino khalli anido luhong phamdudana kamdauri kundo hukadawraba tanjaduda loyumbi oiribido mamit ngarang ongkhattuna masa thak nikna maibi lai tongbugum tawraktuna yamna hainadaba khonchel amada luhongba yaroi nakhoi luhongba yaroi aigi achumba asengba puthoktriba makai kana amata luhongba yaroi aigi achumba putho haina kolaw lauram laga gyan mangduna haitharakli mayamdu oirakliba mataududa pakatna sensinaraktuna loyumbi oiribi mahakpu gyal laknaba koi sensinari mayamna koi senduna laknabadagi usinna sina gyal laktuna luhongbodu mapung phana loisinki
ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨ ꯍꯤꯡꯊꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯝꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯂꯤ, ꯂꯩꯃꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯒ꯭ꯔꯤ ꯇꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯁꯤꯡꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈꯥꯡ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯆꯤꯟ ꯄꯨꯊꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯤꯟ ꯄꯨꯊꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯁꯨ ꯍꯪꯗ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯪꯅ ꯈꯟꯖꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯥ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒꯦꯔꯣ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ? ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦꯔꯣ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯃꯁꯦ, ꯅꯪ ꯍꯪꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯦ ꯈꯨꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯜꯍꯜꯂꯒꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ? ꯏꯆꯥ ꯄꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯄꯦꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯂꯩꯃꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯝꯅꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ, ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟꯅ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯃꯤꯔꯥꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯫ ꯂꯥꯏꯊꯧꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯏꯄꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯆꯪꯉꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ, ꯍꯦꯔꯥꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥꯖꯔꯝꯂꯒꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯀꯥꯏ ꯉꯥꯡꯅꯨ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ, ꯃꯃꯥ, ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯔꯝ ꯆꯗꯠꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯈꯔ ꯀꯠꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯁꯤꯔꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯨ ꯐꯣꯡꯍꯟꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤ? ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯐꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯨꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯣꯕꯤꯇꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ, ꯏꯃꯥ,
thong amuk ta hango se ai sangake ai ne basanti ne si ima tabro thong hango Sobita na ibe manatrani mapalda kauri sibo ahing sida madi kaidawriba magi nupaga amuk khanaraklaba chatla oiramani ne aina khatnarasu saunarasu magi ahingda lakpido tawno haibas yaba kauba laikhidrabani o lae Sobita machilda murum sonduna thongdu khangang hangduna ibe ma nangse o haido haiba loisindrai mapanadi kanamta lairamdi hausikta ima haidana thong thilambadu hausik thoklaktuna yenglaba matam sidadi kanasu lairamdri mataududa Sobita ngapadi phawi adubu machana toina tawba thabak oibana karisu khande thongsil kan thoraktuna karaida satkrabano koyengi mahangna sumyenglakpada thongal mayada kanagumi maliaptuna lairibadu uri madu ubada amuk satlagi hairiba chatla khanduna hai ahing sida sakranula ima nungaina tumtharakpan tanja oibududane nangna kauribadu tadabani lao changasi hayeng ima thimbirage si haina sumangda kumthagedana makhong hek hadarakpaga kelena makhutta phaduna haima ma karaidano sangsilo ahing sida kahino nangna tawrumise Sobita na kahino mapa nasanu pila iye namang nupaga khanarakpra khangde tu ada konthong mayada leplisini amukta kausinbiro tahoide magi nupina hairibaduda yengthoklubada kelengi mamittadi kanasu laiba udi mataududa panthaba sumdi khanduna Sobita bu singduna pusankhraga thongdu gam launa lonchinki Sobita na kahino mapa nasanu pila ima paadale hawi hairaga thong lonchinbiriba sibo ngaurabra kahino kelena hai sinam nambi tumilayo hai thoklamdradi nang ngasi siradawni laikai mi mayamna hayengdi poloi biramadawni sabta thi sidi aduga sungaubra kainaga si hairamlaga khudaina maidu kansilamduna sanki Sobita adu hausiktada wakhal tarakpagum tawi adu mana macha saduna kaurakpadu khanbada samtu sabchak yungi kiraduna khoisu laikham khara thadoklamnaga mahaksu tumba sankri nong alakli ngarangi thaudokdudagi masi isam chamna laithokpa sumdri phattanungda soidana thoklaklagani aduna thadoigi thawaidubu phajendrabadi yararoi khanduna midang laithau pangthoknabagidamakta polam sairam langsinba poisen seli ayu angan badagi amaiba kelendo ahingi matam oirakli pungpha masi sab chare khallaraduna amaiba khele laithau pangthoknabagidamakta maningi ikol asukpaduda sangkhiduna laison sonba horakli nungsitki saungga iroinana thadoigi thawaidusu makhutta kundo pareng pai luhongba numit thugi ningthi jaraba sakphamduda laktuna amaiba kelengi mamangda paiduna lei mataududa amaiba kelen nokfetka tawraga pamuine he nangna thawai manglibase aigi sani paga lairammadina hatok pidrabasu isagi imau kaitu oiramba yabani adubu upai laikhidabani hausikti aina taukhiba thabak adubu nangna maka phongannaba sum honaraklebani ne nangbu phajindaba yadri paisa phangliba thabaknina aisu hek yadaba ngamdedo si hairaga machilda lairol solduna laithau pangthokpa hawrakla phauba thadoido masi amata lengdi adumak kelengi mamangda paiduna lei mahangna pangthokliba laithaudu tengbanba udabaduda amaiba kelen pakhatpa hawrai mamai mamit humang pit kangakli laithau tauribadudagi hendoktuna akan ba laisol kaya sonduna thadoigi masa tamna langselli karimata kanaba phangdabaduda amaiba kelendo kiba hawrai hangli thadoigi thawaibu kanagumba mana maning tamanbiri haibasi kelen makhutloonaduna aigi thawaidadi kanbiyoibema aidi sumna tangi pakhuloi oisabani aingonda thaudaduna thabakse pangthokhangiba khaktani mahakna hairamdrabadina aisu tawramloi aigi thawaidadi adoi kelengi mataududa khakna noktuna nangbu kanbiba nangi nara laiti haiba hayu adudi aigi iraldi karino pamu maka yaujarani khanna harausaba numit adumaktada aigi thawaibu hingthat thatpikiba natra pattaba tauba amaiba nangdi hingluduna kanadre sienkige tauriba kelengi makhongdo tapaiduna soro laktuna singlakli
aduga sangoi kasilda sanpot khoinaba thamliba langoldugi machilladuda lengsanki amaiba khelen mathabaktuda langonduna phaureng lengbana masa pumbada sentharakliba ikhengduna pungang ngangli mayadagi i lepa leitana hadoklamlaga adumak thawai thakri shobita adi nausumamana sungkhibagum mitka phauba thokidri thogliba thaudu asi sungkhang khangdana adumak isi sina tumli maraibakna thiribasu nahan makhaidi ahingda laithau taugadaba leirabadi magi nupida takpani adubu ngasidi mahaki numit surakpana subitada karisu khangalamdabani nonga lakli amaiba khelena siramliba misidu ubada mayam pumbadu tu sungnari amaiba oirubana miga nungainadabadagi lautunaduna hatibra haina sukhanakri amaiba khele leitabagi pausi leima amadi memsa su tarammi amaiba khele leikhidabasida masa leitaba ngamdana akibana langoi sanba misak amadi yauri makhoi anisigi marakta kanano haibadi khangdri khelensi thadoigi thawaina hatpani haibasimadi makhoi ani sak chana singnai aduna khelengi laibak adugum taraklagadra khanbada laifam chafam khangdaba haibadu oiri matam khara amasu hokri memsa amadi leima handak marak asi wa ingang nadi wa ngangnabada kaisu nattabada fingatnabagum hek tauri nong muginumitni leima magi kada pirol thuptuna leirammi mahangna upudo fi athupasinga do hapsilaga mamaido haifetang leithorakpada kundo pareng pupu launa phajaraba ama laimaidu da targa leirammi madu ubada leima masadu mi paiba mani angakpa phaurakli karigidi ngakloi mi pairoi hausikta karisu leihudaba leima isida amu onthorakpada kundo pareng ama tarambasida kananabu ngakloi kiroi adom na mi paiba pukna kundo dubu munna yenglingai tanjaduda mahaki kaduda kanaguma miwai karana wari sanabagum murum suanbagi konjel tarakli leima kadudagi thokigi taubado makong thangba thokidri kanaguma mana phasinbagum masi lengba ngamkidri leima kina konjel nikna ibunga thoiba memcha haidana kapli tauna tapna hairambadagi kanna kaurakli mahangna kanna kaubudu taraduna mairaba amadi memsa su senselakli mamana masi lengduna thak thangmingna leirambadu ubada sensinduna konsenbiraga kaidorage hayo nini sulai memsana inama kaidorage sena sadu amukta phathabiyo aikhoi leirasidi inamana kiribadu karino kaiduna inamana yenglibadu bo leimana kaidagi kundono masida leiramnibase kanana thamlamlibano noi khangobro mairabana kadaidagi kundo paring noima sidadi kaisu leitrisidi leima angaubigum sida tariba sidi nakhoi udrabro memsa nangsu udrabra sida tariba kundo paring se memsana inama leima sidadi karisu leitiye inamana nasa nungai tabagi masen marang urabro amukta phathause leimai tariba kundo du leima nattana kanana su ubanati leimana masida leiribasi udra haidana makhut thillibaduda memchana makhutu faduna phumduna thamlibadu fajin mangamdana inama kaisu kanararoi inamana loliba wado phungbugi matam yauri achumba asengmudu haibiro makhata na lolpirano leima memsada sauna karino memsa nangna hairibado kari karamba achumbano aina lotkadoribase makok mamai samnadaba wangangan memsa su sawelaktuna hausik su lotke khanbirano inama thoibana khangdrabasu aidi inamana lolibado khangba kuire aduna aingondadi lanchadabi sage khanbirano inamana asengmudu haige haibra natragana aina oina manigi wado haiba loisindringai kaino nine kaiwano aina khangdoribase adugi imana loliba masina kari hayo nine aibo amukta wakhal tahalo ima hayo leimana ibunga memsana haibiyu inama ibungoda asengmudu khanganbiyu leima upai leita mangonda khaurangna yengduna leiriba machada munna yengduna ningamdana imagi ibunga nang imabu warauganuko imana haidoriba wasi taraga nang imabu miraigidi khanganu mahakna singnarama wafamdo oiradra khan mapi irasena wafamdo mayek sengbiyu ima
ꯂꯩꯃ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ Imana thokanbani, pumnamak imana thokanbani, isagi punsi ikhutmakna manghanbani. Thadoibu aina yumsigi mau oina loksinba sungpam pamkhidi. Aigi itagi machadubu oina imau oiba pamkhibani. Nangna siba naba khangna magi lepkiba ubada ayam sauningki. Nangbu phana themlabasu yakhide. Luhongba yaithokpadusu aina thadoida haibadagini. Upai leitrabada ayhak amaiba amada tanaki. Nongma Laimana Oza maiba ay ozagi yumse hangdana wana tijaraglibani ayna laksariba sigi mahaidi panganbiyo. Kelena Ibema nangna hairibu wadu raibadi nattena mi sinaba yaba wanine pamda laiminaraga kuwana sanarakpa sukongaini laiminaraga pukchil tinarakpa sukana khangbano adugidamaktabu mi ama hatpa haisibo. Laimana Oza maiba ay nupi machaduga laiminaba sungam-ngamoy imau oibadi lairadana minnai oipho oiningdi ay nahaibana kanararoi khanglaraduna tharap tauba senchabul lama pop launa kelengi mamangda thadaraktuna si ahanbagi oina thamjaramage aisu ozagi masak manna khangaga laklibani amaiba ama hekteda kaisu khangdana hekta haiba yaba natte matam changna ozagi maramdane thigatjaraba matungda yare khangdana mafam asida laklibani Selma puldu ubada kelen mamit thakat khraduna asop areng khangdana seldu tap laukhatlaga ibe magibu tawdaba yari brado makongna thongna lakpa lakshmi mirai bahongna de tawbadabu tawdoriba thabaksiga selsiga di sanaba wali aduda ibe mana khangna Laimana masi ahanbagi thabak aduda mai pakanbiyo ojana piyo haiba kayano ay pamuba laita pijagani. Kelena phare adudi thabaksi pangthoknaba tawrasi tawbadabu thabaksi pangthokpada nupi machadugi mafi machet ama samna ama nidi sangani maduna kamai tawba. Laimana mafi machetubudi selakpada selakpagi laigani duga samna khara sidani lugadawribasi. Kelena sumai tawro luhongbagi wa hawdoknabane nang nupi mayumda chatlo. Laimana hera oja imau oibang namloi haibagidamak thabaksi pangthokpiyo hairaga luhongbagi wari sanaba chatlo haibiribasibu taba yaba warada. Kelena pangida ko ibema nangse toksino haibanine nangna pamdribado mapal thoklaga thabaksi pangthokpa yaba nattine Nachanasu atopa minasu singnadanaba mawongda yasinaragane thabaksi laina pangthoksi haibanine hayeng nupi masaduna sikrabasu aikhoida singnadredana adudia. Laimana haigummadana ozagi wadu sumi phare adudi maikhum uttuna lila amuk sanaba taredana pamdre haibada khangrabanina amaiba kelena hairakpagi matung inna laima thadoigide luhongbagi wari saba lakhibani. Laimana mania isena ngasi haijaribase arembadadi tahanbinuko mamangda nungainadaba lairamlabasu thadoknaraga angangani se khaidokpiraroisine. Manina angangsingna yare hairagadi aigidi thoidokpa laijadi isagi wamatasu tajakigi. Laimana imaudi aina thokpa wari sanajarage noi yaubirano imaugi kaduda takpiyu. Somna numittuda laima thadoigi kada sangaktuna nungsiba saduna makoktuda nantha wangang sinnabani. Mahakna makokta nantharakpaduda thadoi masam singkhibagum saina amadi phaukhibani. Adubu laimagi sirakliba khusi khudo aduda panba oiramlagani khanduna wakhaldi isam chamthokhibani. Laimadi mahakna lakliba thabak adugi khongsat adu mahai yaladuna mabukta thadoibu yeng akhaba minok ama noki. Thadoi khoidigi halaklaba matung amaiba kelengi mayumda laktuna potsak sing aduga senpham kharaga amuk sinaramladuna kanamata khangalakpa yaro yedana machil menkhirami. Thadoina sikraba matung makoigi yumda thengakhiba angakpa akiba amadi laima masahak thengnana thengakhiba kayaduda singnaraduna amaiba kelengi wa tanabada thadoigi thawaina yumduda naisinduna lairi haibasi khangbadagi kari tauksige haidana ngaihak leita tanaba chatpada yumda laini khangkhidabani.
타도에게 타와이부 파진나보 호나바다 아마이바 켈렌수 아레마다 타와이 타키바니 와리 실리바 로이락바다 레이마 슛슛 갑두나 마차기 쿠당 빠이두나 뿜나막 이사기 파나바니 칸두나 이마나 실루바니 아두부 이마나 빵톡 루이바 타박시나 ngasi디 이콩다 싱장나 얀친자버금 톡리 이사기 분 시분 남아 아이나 마팜 마랑 강한데 이마랄레 낭 이마부 아묵당 악비요 토이바 이마부 아묵당 악비요 마이라바 마마기 마쿠토 팟간 톡두나 맴차도 온실락두나 와파마시 니니나 까람나 강남리바 마두나 딱보디 니니수 타박시다 맴차나 나때 이봉어 낭 이니에다디 아돔나 칸가노 이니나 마두기 타박도 따우가다바 나때 따우키바술라이티 니니나 낭기 망나바 까이동룽가 칸발라이티 토이바 ngasi phauba nanggi naning thongnabada honakibani wafamsi aina khanglibadi yumsida aina thengnakiba singhadudagi singnaduna ima amagi manakte yenglubada mahakna wafam pumnamak hairakibani thadoido inedi tasengna ima oiba pamjaki aduna ima aduna hairakliba waduda nungai mandraduna hinglingaida mateng pangba ngamkhidrabasu mahaki thawaina penjanaba mahaki aningba kharata oirabasu pangthokpa ngamjanabani haidana mahaki thawaido imaduga tanaraga maning tamhanbada mateng pangkhibatani atai kaisu taukiba laiti inedi thoiba mairaba kaploigi ngamdri mahak thengnarubadagi thadogi punsina lama khangda mangbani khanduna ningamjadri mairabana 낭세 아이기 이마니 꼬잉어 아이부 핵복비바 이마 미 핫풍감비 낭세 아이기 이마니고 거의 슈레이타바 마람두기 미기 마짜부 마마마 빠기 마타드기 문방감라바 아슈 미능시 강다바 힝사비니 낭디 아둑 파타바 낭디 마폭 코딩다슈 나미따 나짜 우버 팡다바 어요 아둑은 ngasidagi 아이부슈 나짜니 하이락가노 시 하이람두나 마기 까다 타와이 부방함다 쌍키 맴사나 kaisu laitaba wadugi inamana ngasi tawramliba thabaksidi miyoiba amagi lichatnati angangdo fattaba nupi masasu nati karigi asaw aramna mang tharaga mi ama punsibu kaisu laitana mangan bikriba karigino hausikti nasana taksaba langda nasana thujaraba natra ai phauba inamaga laiminaba kire memchasu asi hairamduna magi kada sankri laimasu ikaibana mangak non khatpa ngamdalle phauri masagi manakta sanglubasu taudri hayeng nongalaga wari sanarge kanna maaksu thawai nungaita sangkri nongalakpada laima machagi kada sanglubadadi koktagi ton phawtu sungkri yungi phairial duda mathanta thauri yanuna sijaramlibado madu ubada sensinduna angaubi amagum machagi makhongda konduna imagi bungo karinu chana tawramlibasibo imadi mangjare imalale nangna yadaba tabak amatta imana tauraro imagi bungo halakuo imalale memsasu mana kaplibadu taraduna senselakpani ure mairabana oiramliba phibamdu memsasu kapna ninegi thoiba wakhal onthokna thelidako pendabane henmanbana iyasu khangba ngamda imaugi matung illaba oireko ninedi onthokna penkidredako miramlen sida panthung yobang ngamkidrabasu lairamlen dadi nungsina na laiminaba oyuko chumna thadoine laitrabadi pumnamak pharagani khanduna migi masabu karisu laitana hai lai hekpugum pat hadattuna manghallubagi mahai oina mahaki mitki mani oijana mamachasu makuttagi mangba haibadu oikhiduna asa yauduna siba ngaina hingli miramlenda ayet apan mayamna punsinnaba pangkidraba thadoi amadi mairaba ngasidi taibang thadoklaba matam sidadi lairamlenda nungaina laiminakhirami matang sida wari sima pungphana loisinjari wari tabiraba matungda mayamgi mot kamenda phongdokpiramo aroibo ina bikas NBS na mayambu khurumjari